Alors, la démonstration pour les suites et pour les fonctions. Donc d'abord pour les suites. Donc je prends un réel L et une suite. Si on veut que UN tende vers L, donc la définition est celle donnée ici. Pour tout epsilon, je dois trouver un rang n0 tel que pour tout entier n, j'ai oublié de dire supérieur à n0, décidément. Pour tout entier n supérieur ou égal à n0, pardon, tac. Là c'est pareil, supérieur ou égal à n0. J'ai la distance entre UN et L qui est plus petite que epsilon. C'est-à-dire qu'on peut aussi écrire comme ça, UN moins L moins 0 qui est plus petit que epsilon. D'où le résultat qui est là. Ça signifie que UN moins L tend vers 0. C'est exactement la définition de UN moins L tend vers 0. Mais cette inégalité-là, je peux aussi l'écrire comme écrit en dessous, sous cette forme-là. Donc, valeur absolue de UN moins L moins 0 est plus petit que epsilon, ce qui signifie que valeur absolue de UN moins L tend vers 0. Et du coup, si on a valeur absolue de UN moins L qui tend vers 0, en posant Wn égale valeur absolue de UN moins L, valeur absolue de UN moins L est bien majorée par une suite Wn et qui tend vers 0. Donc on a montré une première équivalence et une implication. Et il me reste la réciproque de cette implication-là. Là. Donc je suppose qu'il existe une suite Wn de limite nulle et telle que UN-L en valeur absolue est plus petit que epsilon. Ça peut être vrai qu'à partir d'un certain rang, pour tout n supérieur à n1, ça marche aussi. Du coup, il existe un n0 tel que pour tout n supérieur ou égal à n0. J'ai perdu encore mon pour tout n, décidément. Pour tout n supérieur ou égal à n0, j'ai bien valeur absolue de Wn qui est plus petit que epsilon. Du coup, pour tout n supérieur à la fois à n0 et n1, on a la valeur absolue de UN-L qui est plus petit que la valeur absolue de Wn qui est égale à Wn et qui est plus petit que epsilon. Du coup, on a le résultat souhaité. J'ai fixé un epsilon arbitraire. J'ai trouvé un rang, donc ce sera celui-là, le max de n0 et de n1, d'accord, à partir duquel la distance entre UN et L est plus petite que epsilon, donc j'en déduis que ma suite UN tend bien vers L. Et on a l'équivalence souhaitée. On refait la même chose sur les fonctions, c'est exactement pareil, sauf que pour les fonctions, il faut choisir si x tend vers un réel a, vers plus l'infini, vers moins l'infini. Donc j'ai fait pour deux, j'ai fait pour en bleu pour une limite en un réel et en rose en dessous une limite en moins l'infini. D'accord? Donc on regarde ce que ça donne. Donc j'ai choisi ici de faire tendre x vers a et L est donc un réel. Donc la limite de f de x quand x tend vers a, c'est L, si et seulement si, pour tout epsilon, je peux trouver un R, pour tout epsilon strictement positif, je peux trouver un R tel que pour tout x dans a moins R a plus R inter df, la distance entre f de x et L est plus petit que epsilon. Du coup, vous pouvez l'écrire comme ça. Alors ça, ça revient à dire que f de x tend vers L, f de x moins L tend vers 0, c'est exactement pareil, puisqu'on a f de x moins L, je ne peux pas écrire, pardon. Ce qui donne f de x moins L et moins 0 en valeur absolue, qui est plus petit que epsilon. Donc ça signifie qu'on a ça. Mais on peut aussi l'écrire sous la deuxième forme, et ça signifie qu'on a ça. Exactement comme tout à l'heure. Et donc de la même façon, si je définis la fonction qui a x associe valeur absolue de f de x moins L, elle majore valeur absolue de f de x moins L, et elle tend vers 0. Vers 0. Pourquoi j'ai mis L vers 0, pardon, là il y a une erreur. Vers 0, quand x tend vers a. Réciproquement, si on a une fonction qui tend vers 0 quand x tend vers a, alors pour tout x dans df, la distance est telle que, pour tout x dans df, la distance entre f de x et L est plus petit que w. Si je fixe un epsilon arbitraire, il existe un R tel que pour tout x dans l'intervalle, dans le voisinage a moins R a plus R inter df de a dans df, w de x est plus petit que epsilon puisqu'il tend vers 0. Et du coup, sur ce voisinage-là, l'écart entre f de x et L est plus petit que w de x est plus petit que epsilon. Alors je rajoute que si
l'inégalité ici est vraie qu'au voisinage de A. Donc pas sur tout df, mais pour tout x dans A moins, enfin au voisinage, on va l'appeler V, pour tout x dans V, un voisinage de A. Bah, du coup, vous interceptez ici le voisinage avec df et avec l'autre voisinage ici. Ça créera un voisinage parce que V, ce sera un intervalle autour de A, ça c'est un intervalle autour de A, et df, il contient A et il s'approche de A. Donc là, vous aurez un voisinage de, de, euh, de A dans df, et du coup, vous aurez le résultat souhaité. Donc c'est valable aussi si l'inégalité, cette inégalité-là, n'est vraie qu'au voisinage de A, ça marche aussi. Ok. Et vous refaites avec moins l'infini, vous regardez. Je vous laisse regarder avec moins l'infini.